Musim penghujan telah tiba. Di Solo sudah mulai hujan. Kadang hujan disertai dengan angin yang sangat kencang. Dan ini membuat kita suka ketakutan. Nah, kalau ada angin kencang, kita harus berdoa. Beginilah doanya. Silahkan disimak. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma fiha wa khairi ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Yang artinya sebagai berikut. Ya Allah, sesungguhnya kami minta pada Engkau dari bagusnya angin, dari bagusnya apa-apa yang di dalam angin, dari bagusnya apa-apa yang diutus dengan angin, dan minta perlindungan kami pada Engkau dari jeleknya angin, dari apa-apa yang ada di dalam angin, dan dari jeleknya apa-apa yang dilepaskan dari angin. Dan kadang juga hujan yang deras itu disertai dengan petir, kilat, geledek yang menggelegar, membuat kita suka takut. Nah, maka dari itu apabila ada petir atau geledek, kita harus berdoa, minta perlindungan. Berikut ini adalah doa apabila hujan disertai petir. Allahumma la taqtulna fi ghadabika wa la tuflitna fi adabika wa atita qabla dalik. Yang artinya, ya Allah, jangan Engkau mematikan pada kami dengan marah-marahmu, dan jangan Engkau murka pada kami dengan siksamu, dan semoga Engkau mengampuni pada kami dan sebelumnya demikian itu.